Wel, mi tin ku bisa ku mi ta hopi honrá i mi ta hopi agradesido pa e konfiansa ku mi a haya. Mi a traha ku diferente gobièrnu i semper den bon ambiente i tambe mi a traha na Hulanda, mi a traha na Kòrsou i último mi tabata na Brussel i mi tin tur konfiansa ku nos ta bai traha pa Aruba awor aki i ami anto un biaha mas. I i ku ya, hasi mi best i ku mi propio kompas pushando e agenda di Aruba den Reino. E ta e ta un kos ku bo tin ku reflehá riba dje, no? E no ta algu ku bo ta tuma un desishon dje fásil ei. Ku koutela, ku pensa kiko ta wòrdu verwagt di mi i semper mi ta kere wak bo mes hopi krítis. Esaki ta algu ku mi por, mi ta spera ku mi por. Historia lo bisa si mi tabata por si of no. Mi ta pensa cu Reino ta un proteccion pa nos, no? Nos ta un isla hopi chikito, nos ta fantastico, nos ta stima nos pais, pa nos Aruba ta e centro di mundo y e mag tambe pa nos, pero tin ful un mundo eyfo y mi ta kere cu e proteccion cu nos tin den Reino, Nos mester tum'é ègt den nos kurason. Ya kaba trabou ta inisiá, pero na Arubahuis mes tin un idea ki tempu ta yega bèk na Hulanda? Wel, mi ta biaha awe. Epa! Dus. Ki dia ta e promé reunion di Konseho di Minister di Reino? Ta agendá kaba? Djabièrnè awor. Djabièrnè awor. Dus, dus, ya, biahando awe i open pa tur loke ku ta bai bini. Ami ta pensa. Verbinding, consensus, wak, scucha. Pasobra ora bo ta scucha bo ta haya tambe e puntonan cu ta pone cu nos ta tene man di otro. Nos tin un reino, nos tin un historia hopi largo cu nele y mi ta echt pensa cu nos tin hopi fundamentals, hopi pensamentonan cu ta mescos. Dus mi no ta wak. Mi ta kere e reto ta pa e verbinding bria un tiki mas. Ta un enkargo hopi hopi importante kaminda ku den Rijksministerraad i ku ministernan di Reino ta fiha e agenda pa e relashonnan den Reino. Mi ta kere ku no por tin mihó manera pa deskribí Kiko ta e importancia di e relacionnan aki cu locual señora Schwengle a caba di bisa, colega Schwengle a caba di bisa, ta cu nos tin mester rust, nos mester tranquilidad den e area aki y e hecho cu nos ta forma parti di Reino Holandes ta un garantia hopi hopi grandi cu nos por garantisa e tranquilidad aki. Mi ta bisa esey biniendo for di algun luna di momentonan di hopi tenshon, momentonan di peligronan potenshal pa Aruba, ku mi ta sigur, mi no tin duda, ku ta grasias na e presensia di e relashonnan ku nos tin den Reino, ku Aruba i e otro islanan a sali intakto for di tur e tenshonnan aki. Mi no tin duda. Ku si nos no tabata ta parti di Reino, ku nos lo a wòrdu envolví muchu mas den e situashon ku nos a pasa e último lunanan, sea dor di Merka òf dor di Venezuela. Ámbos a mustra un rèspèt enormemente grandi pa e konstelashon i pa e integridat teritorial di nos islanan. No ta deskonosí ku komo koalishon nos a pone un aksento hopi grandi ariba e echo ku nos tin ku fortifiká nos lasonan den Reino. I na e momento aki mi ta kere den e ultimo sinku a dies añanan no tabata tin un momento unda ku mas hopi desaroyo nos a wak den Reino, spesifikamente ora ku ta pa atendé ku topikonan lokal. Entre tanto mi ta kere ora nos ta wak e kambionan finansiero, hervormingnan ku a tuma lugá via otro regelingnan ku nos tin ku Hulanda, pero tambe alabes nos ta wak hopi desaroyo pa lokual ku ta Europa, Union Europeo, hopi fondo, awendia nos tin hopi proyektonan ku ta kana, pero e ta hopi mas ku esei. Komo gabinete nos tin un ambishon grandi pa nos krea lasonan estrecho den Reino, pero no solamente ku Hulanda, pero ku e islanan tambe den Reino, ku unda nos por kapitalisá riba proyektonan, ideanan na fabor di e desaroyo positivo di nos siudadanonan. Mi tin e honor di konosé señora Schwengle desde ku mi ta kere. Prome cu parlamentario, durante mi ja, responsabilidad di parlamento tambe, tempo ey señora Schwengle tawata miembro di Raad van State. Dus nos tawata tin ya caba varios conversacion, semper un afinidad inmenso pa locual cu ta Union Europeo tambe, y den e caso esey tawata mi background, semper nos por a conversa amplio y abierto riba esaki, y esey no ta diferente awor aki nan como colega. Nos ya caba prome cu a yega te cu un stap asina leu di pensa mes cu nos lo ta colega. Nos tawata tin reunionnan semanal den e responsabilidad cu señora Schwengle tin, unda cu nos ta atendiendo, por ehempel, hopi di estrecho cu colega Wever ariba e Rijkswet Financieel Toezicht, pero tambe cu e negociacionnan cu Europa. Na april proximo nos tin un LGO Forum na Aruba, unda cu tur e islanan y e lidstatennan, dus miembronan di Union Europeo cu ta wordo invita lo ta na Aruba. Nos tin sumamente hopi cos canando cu Hulanda, den Reino, cu nos islanan, y no tin ningun hende mi ta kere na e momento aki mas apto pa e trabou cu e conocemento, e bagage cu Mili ta cana cune, y mas cu tur cos, hopi importante, y esey ta algo cu mi ta kere nos tin cu pone un hopi acento riba dje, ta e respet cu Aruba semper ta purba tin y zorg pa tin ora cu nos ta sinta na mesa pa negosha cu otro banda, zeg maar, di nos representantenan di otro paisnan. Y esaki.